Le roi et la balance tordue. Il était une fois, dans le royaume de Candé, un pays fertile et prospère où la justice était le pilier de la paix. Le roi, nommé Amadou, avait reçu en héritage de ses ancêtres une grande balance d'or, symbole de l'équité. On disait que tant que cette balance resterait droite, le royaume connaîtrait prospérité et paix. Mais un jour, arriva un conseiller nommé Sango, rusé et avide de richesses. Au lieu de servir le peuple, il commença à vendre ses décisions aux plus offrants. Un commerçant corrompu pouvait acheter la victoire dans un procès, un chef de village malhonnête pouvait soudoyer pour garder son poste, et même les voleurs pouvaient se libérer en échange de quelques sacs d'or. Peu à peu, la grande balance d'or se mit à pencher. Les innocents étaient punis, les coupables triomphaient, et les larmes du peuple montaient jusqu'au ciel. Les champs devinrent secs, les récoltes pourrirent, et les rivières commencèrent à tarir. Un jeune garçon du nom de Toko, fils d'un pauvre cultivateur victime d'une injustice, décida d'affronter le conseiller. Armé seulement de sa sincérité et d'un cœur pur, il demanda audience au roi. « Oh, grand roi, dit Toko, la balance de vos ancêtres est tordue par la corruption. Si vous ne la redressez pas, votre royaume tombera. » Intrigué, le roi fit examiner la balance. Effectivement, elle était faussée, comme rongée par un poison invisible. Pris de honte et de colère, le roi démit Sango de ses fonctions et fit proclamer une nouvelle loi. Nul ne devait acheter la justice, car la justice appartient à tous. Dès ce jour, les jugements furent rendus équitablement. Les récoltes revinrent, les rivières coulèrent à nouveau et la balance retrouva son équilibre. Mais avant de quitter le royaume, Sango lança une mise en garde. La corruption dort dans le cœur de chaque homme. Prenez garde, car si vous fermez les yeux, elle renaîtra toujours. Et le roi répondit, c'est vrai. C'est pourquoi chaque citoyen doit devenir la sentinelle de la justice. Car un roi seul ne peut pas protéger la balance, mais un peuple uni le peut. La corruption détruit d'abord les plus faibles, puis finit par faire souffrir tout un peuple. Un pays prospère repose sur la justice, et chacun est responsable de la protéger. L'honnêteté d'un seul peut éveiller la conscience de tout un royaume.